Ɣöö gaat ku luɔc kɛ rɔ jiök, luɔc kɛ rɔ kuɔnɛ. An gaat rɔ Bar Kadhal. Ca wee gaat kɔn diaal a kɛ luny jɔw. A kɛn a gaat kiɛn ca kɛ kam a kun lar kɛ jɔrɔ la Bar Kadhal kɛ diɛn pam jɔ a gaat kɔ ca kɛ kam a kun. Thilɛ gaat kɔ ti wä yiëër kɛ nuɔɔr a ba luny jɔw. A kɛn ɛnɔ. Ciɛ ku gaat kɛ diɛn pam. Ci Kiir wä run cɛ meeting mɛ bɛy mɛ bɛy cɛ cɔl. Mɔ ci Kiir cɛ meeting mi bɛy cɛ cɔl ɔ kä kɛn ci security mɔ. Ca bɛ kui̱n kɛn jɛ lɛ rɔ garɛ Bar Kadhal la kɛn ci ko̱ko̱r. Yɛn garɛ Bor kɛ garɛ ni kɛ bia ko̱r wun tɛ. Ci kɛ wee wä kɛ. Yɛn Kiir a kɔn garɛ alɛ ni la a kɛ ɣöö kɔn ɛ ŋäcnɛ yɛ nuɔɔr bɛ nɛ tiam wä kɛ bɛ nɛ juuc wä ɛ. Ji̱ no̱o̱ni yio̱w. Tɛkɛ daar ya wä nɛmɛ, daar nuɔrä dia wä nɛmɛ. Tɛkɛ daar nuɔrä dia wä nɛmɛ, ti daar ti ŋakɛ yio̱w kɛn kä ŋakɛ kuänɛ kɛn. Daar nuɔrä dia wä nɛmɛ, daar dee lia thi̱n. Ti raar man bäkɛl, man bärɔw kä ti raar lɛr. Ti raar ka da wä rɛw ka da wä jɔk ti raar lɛr. Ba ɔ kɛ bä kɔ, yio̱w ji̱n Kiir ŋɛɛ diɛ ba kɛ bä kɔ. Lo̱ni yio̱w raar Kiir. Bakɔ ni ji̱ bakɔ bä kɔ. Mɔ Kiir nöŋ yio̱w raar ɔ kulɛ panɛ jɛ mëë ci wä kɛ juɔc ci wä jɛ lar yɛ. Mɔ Kiir nöŋ yio̱w raar ɔ. Ca päth nɛ wä nɔ yio̱w ɛ gar kɛl kɛ gar a Bar Kadhal gar pɛl pɛl ca yio̱w päth nɛ thok cieŋ nɛ wä nɔ. Ca yio̱w duay mac ca yio̱w diaal ya kɛ naŋ. A jɛn kɔ Kiir meeting la cɔl wä nɔ. Ca yio̱w diaal ya kɛ naŋ. Ci Kiir nyɔk wi̱i̱ a yio̱w makai, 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 ca yio̱w ti kɔn nyɔk kɛ naŋ kua pɛl ŋa kɛn garɛ Bar Kadhal. Ɣöö ba yio̱w kulɛ wä naŋ makai, makai, garɛ Bor. Garɛ Bor ya ŋa pɛl kɛn makai, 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 pɛl liŋ ɛn Kiir dit pɛl ya ka ya yio̱w kɛ diaal naŋ ca yio̱w kɛ thok. Biakɛ yɛn ji̱ security bia ruacnɛ. Mɛ te rɛy nuɔ̱ɔ̱r mɛ ba lɛl di mɛ tekɛ ji̱ känyɛ. Ka ɣöö yɛl nan in cam kɔn ɛ gaat mar ɣöö yɛl in cam kɔn ɛ ɣöö yɛl ji̱ käny. Kä ɣöö yɛl in cam kɔn ɛ ɣöö yɛl ji̱ käny. Ba kulɛ li tɛni. Kä kɔn ɣöö yɛl in cam kɔn ɛ kɔn ja̱a̱ŋ. Ɛ ɣöö yɛl ji̱ käny. Ɛ ɣöö yɛl tekɛ pal loc banɛ kulɛ wee ɣöö yɛl ɛ duŋ al ɛ di̱i̱l. Ɔ mɛ cia lɛl ɛnɔ ɛ al. Ba tharä kuuc. Ba nɛy ti diaal nɛy ti kɔn in lo̱k kɛ ŋa̱ kɛn ti but kɛ ci na. Ɛ wanɛ nuɔɔrä wä ti la bot ɛ wanɛ ko̱o̱r. Ba kɛ wuɔc. Kɛ jɛn this week. Bɛ tëë degree ni buɔ̱m buɔ̱m bä kɛn gaat ti kɔn in carä ko̱o̱r ja̱a̱ŋ ma nuɔɔrä. Bɛ tëë degree ni buɔ̱m buɔ̱m ti diaal liŋ kɛ jɛn this week. Tɛmɛ nɛ walɛ mɛ kɛ run kɛ muɔlɛ bia degree ni buɔ̱m buɔ̱m liŋ. Ca lo̱l cɔl kɛn kɛ kiɛ ay. Lul kar kuɔth bere bere cikɛ dee ay. Ci dämaar ben kɛ mɛr kɛmɛ dämaar yɛ ben. Cɛ ka jay yɛ kɛ mobilize thɔk mi tɛ dee jay cɛ ji̱ käny mobilize. Wä ji̱ käny bi wä ko̱r ni kɛ wä yiëë kɛ kɛ nuɔɔrɛ cɛ wä kɛ gɔaa. Go̱r kɛ yio̱w cɛ wä yio̱w cɛ lo̱l jiɔ cu yio̱w nyɔ lat yio̱w mɛ ya kam in a wal yio̱w kɛr ya kɔn cieŋ yɛn dämuɔr kɛ mɛr kɛmɛ cɛ wä yio̱w lat. Lo̱k kar kuɔth ji̱ dual yio̱w nyɔ lat. Kä kuäär ba lɛl ni ka ca yio̱w ɛn ji̱ kä yio̱w tëë kɔn. Cikɛ wä thuɔk kä hotel lar ya lɛl ɛ jiɛr kuaŋ lɛ biɛ thi̱n kɛ hotel ɛ ruɛy jɛn kä bɛl ɛ pa̱ny. Mi̱th kä ma bar ɛ tɔ̱ ni mɛ yio̱w yio̱w kɛ thuɔk ya jiök ka yɛ. Ka yɛ ji̱ lo̱l. Bi ji̱ käny bikɛ nööŋ lath. Ka ruɔ̱ ma ji̱ni a yɛ ŋänän a wär bɛrɛ bɛ nööŋ ni ji̱ käny. Kɔn banɛ wä ko̱r ɛ nuɔɔrä. Ma bo̱o̱th dhɔl in lo̱c jiɛn yukɛ jɛ jiɛc ni bi tharɛ nyɔk cɔr jɔw ba lɛl di. Ma bo̱o̱th rap la mɛn a bi yɔɔk kä bi tharɛ nyɔk cɔr jɔw ba lɛl di, ba lɛl di. Bɛ ŋɔaŋ ba kɔn mamɛ nuɔrä nɛ wänɛ karɛ ba lɛl di karɛ. Ɛ meeting wa rɔn nɛ kuɛn yɛ ma wä kɛ news kuɛn yɛ kɛ meeting ba wa rɔn nan. Ba lɛl di. Ɛ tɔ̱ di pany kɛ nuɔrä tɔ̱ di pany na. Kun yel. Kun low. Kun car. Ji̱ni kä. Number 3. Kun number 3. Kun low, kun car ji̱ni. Kun yel. Ŋa nɛn kuäär. Kä yut tɔ̱wni. Ɛ kuäär ya car, ja tɛ yel, tɛ kɛ yiɛr mɛ jɛ cɛ rɔ cɔ thaarɛ ŋa dɔŋ tɛ kun mi yi no̱o̱ŋ kä jɛ wan. Tɛ diw yɛrɛ mi dee kun no̱o̱ŋ kä jɛ, cɛrɛ mi dee kuɔt no̱o̱ŋ kä jɛ wan ŋän cɛ rɔ wä tɔ̱w. Kä tɔ̱w rɔ di kun. Bi rɔ kun tɔ̱w di rɛy, kä ŋäc yɛ ci rɛ ben. Kä mɛ wuth kɛ yiɛrä. Bɛ wi̱i̱ yiɛɛr rɛy ji̱ käc wuth, bikɛ wuth. Ciɛŋ in ji̱ käc dee la nyiec kɛ na. Kuäär ŋa̱c jɛ ji̱ kä la nyieny ɛna, lakin ŋa̱c ni ɣöö dan ni yiɛɛr ɛ kɛn ya thuk wun. Wun lɔw. Wun lɔw. Yiëë dial kä rɛw wuɔth. Cä dee pany nuäärä cakɛ jam bikɛ kä tɔt dee pany go̱o̱r ɣöö bä yiɛɛr ɛ dial bä kɛ wuth. Ɛ ji̱n kun lɔw. Te dee pany Gat Mayardit. Liɛŋä ji̱ gɔaa lɔŋ. Ɛn yiɛɛrä ji̱ käny diaal wä manä Pan Gak ɛmɔ. Cä yiɛɛrä kiɛn. Cä kɛ wuɔth kɛn diaal. Ta̱t di pany ɛŋin free. Cä ŋa ŋäc cieŋ nɛn bä mëë cä bu ruac in dee kɔn cä na jiök Gat Macar ɛmɔ. Ɛ kɔn nɛnɛ, cakɔ bi lony ɛ kɛ cakɔ yiɛɛr diaal cakɔ wuɔth. Riek Machar cakɔ bi luɔk ɛ luɔc. Cä ruac inɔnɔ ŋäni yiëë liŋ kä TV. A jɔc cɛ liŋ ɛ gɔaa ɣöö ci wä yiɛɛr ɛ ci kɛ wuɔth kä cikɛ jɔc. La bia ŋä bi jiɔn nɛ bi ram ben ɛ ŋän kun, bi ram lɛ päl nɛ ŋän dollar, bi ram lɛ päl nɛ ŋän ŋa, bi ram lɛ päl ɛ cual ɛ Abdal Turkiaw, bi ram lɛ ben ɛ cual ɛ Mamet ŋän Mony Tuil, bi ram lɛ ben cɛ wee yɛn ɛ ti mɛr ni ŋä lɔr ti yɛn wä ti, yɛn cia ku kueth rɛ di kɛ rɛ pany. Mamet Mony Tuil ɛ di. Ŋa ca wä Mamet Mony Tuil cɛ wä dee Bentiu. Kä gat ni diɛn ni ŋa ɛ Abdal Taban kua, Abdal Taban cɛ rɛ bar, cɛ rɛ kakä, ɛ cɛ rɛ mɛ na wee pur. Abdal Taban cɛ wä rɛ kakä. Abdal Taban cɛ wä rɛ kakä. He he. Kä wuri cual ɛ gat mɛ cual ɛ Akok Arwey. Akok Arwey ja ni kä. Wala Akok Arwey ja thin, Akok Arwey, tɔni pany jɛn, jɛn nɛ Pan Gak jɛ te piu. Jɛn jɛ dee wä rɛ Pan Gak, Pan Gak te piu jɛn Akok Arwey. Jɛn tɔni pany Akok Arwey. Cɛr la nyɔ ciöt pany cɔrɔ ko̱r wɛ̈ɛ̈. Tɔni pany jɛn cɔrɔ ko̱r wɛ̈ɛ̈ kä jɛn jɛ cɔrɔ jɛ Akok Arwey. Ɛn tɔni pany ɛn Akok Arwey, tɔni pany cɛ ruɔdɛ la gɛɛr tɔni pany. Jɛn cɔal jɛ ko̱r wɛ̈ɛ̈. Kuec kɛ duɔ̱ɔ̱p ba lɛl jɛ mɔ kä jɛn ŋäni ca ŋä ga̱r raar ɛ Kiir. Ɛn mɔ ca ga̱r raar ɛ Kiir ɔ. Ɛn ji̱ Pan Gak gɔɛ gɔɛ cä bä rɛ pi̱i̱n mi nan. Bä rɛ pi̱i̱n mi nan mi cä wä thi̱n. La tɛkɛ bot mi la go̱r muak kɛ mɛ ci wä kɛ bot mi dan cɛ kɛ naŋ ji̱ Pan Gak diaal. Ci dee wä muak kɛ bot Kuoth Pan Gak di̱t ɛ. Kɛ mɛ kɛn wä kɛ rɛ Pan Gak kɛnɛ ga̱r ɛ ca rɔ mɛ kɛ kumɛ dol. Cu kum ni kiɛn diaal. Pɛ̈ɛ̈ri wä rɛ yieen kum ni yɛn diaal. Kɛ mɛ yikɛ jiɛɛn ɛ kɛn nɛ dee wä kɛ rɛ Pan Gak. Cu kum ni kiɛn diaal duɔ̱ɔ̱r rɛ yieen. Bot cɛ dee yäk, bot la wɛɛk ɛŋɛ la go̱r yäk nɛ Ibrahim kum de la yäk ko, bot ko pi Pan Gak kɛn, pi ko te Pan Gak kɛn lo̱k ɛ kumɛ dol kɛn. Ɛ jɛ rɛ wɛɛ nɛ bi ci kumɛ pɛn, bi wä lɛl kɛn bi kumɛ pɛn. Cu bä nya, cu bor ya thilɛ kum nɔ diaal. Ran am te kum. Ci ko̱r ɛ wɛɛk, wä dan ci wä nɛ Gat Mayardit. Wä dan ci wä nɛ ci kum nɔ kɛ diaal thuɔ̱k bath, ci kum nɔ kɛ diaal bath. Ka yɛ ŋa̱c ŋän ɛ bä rɔ nyɔk wä rɛ Pan Gak tɛk ti la te rɛ Pan Gak ti la piŋ na wä bi ba bur, ɛ bi bot ɛ bɛ jal ɛ gɔaa. La duth ni bi nɛ ɔ gɛr tet kɔ nɛnɛ. Kɔ la wä nɛ war kɛ tet kɔ nɛnɛ. Ɛn bot la cakɔ jɛ war kɛ tet kɔ. Ɛn ta̱t pany ci nɛ, kɔn ci nɛ bi luɔ̱ŋ kɔ bi na wä Pan Gak. So, ta̱t pany ruac nɛmɛ kɛn kui̱rä kä wä nɛnɛ. Ma bo̱o̱thɔl, jiɔkɛ jɛ nɛnɛ ji̱n, bi wä rɛy lɔɔk kä la jiɔna, bä wä. Ba kun jiɔŋ kun bä wä, rɛy ji̱ käny bä bɛ jɛ kä tɔt. Ɛ lo̱l, rɛy ji̱ käny bä jɛ kä tɔt kɛn thor wä rɔ piny na. Ɛn ta̱t nɛ ruac nɛmɛ. Bi degree ni bikɛ bä raar kɛ jɛn kɔr juɔkä mɛ bi bɛnɛ liɛp nɛ kɛ pal nɛ rɔ piny kɛ degree in ti bɔ buɔm ti a bi bä raar. So kɛnɛ ga ko tɛ degree ni ti bi bä raar. Nɔnɔ ɛn ba bä lar yɛ. Ba bä jiɔni yɛn nɛnɛ. Ba bä jiɔni degree ni bi bä raar. Bikɛ bä raar. Ɛ jɛn ɔ. Na nyɛ janɛ yɔ̱ŋ garɛ diaal. La ti kɔmɛ a buɔr degree kä Juba mɔ. La wi̱i̱ rɔɔdu go̱r wäl nan, la wäl nan la mun na wäl dhɔkit bi wä nööŋ ko dɔŋ bi di mam di mun kɛ dhɔkit. Kɔmɛ ya wä tɔ degree mɔ ya ba buɔr ti degree ni mɔ. Kɔ ŋän mɛ lar yɛ mɛ cɛ jiɔ wur yɔal ɛ Paul Nɛŋ a ba wi̱i̱ guäth dɛ cia Paul Nɛŋ nɛn cia woc cɛ jiɔ degree ni bikɛ bä raar ba na yɛn. Ca na yɛn mɛ cɛ jiɔ degree ni kɛnɛ ben ji̱ Juba mi cia nin a wäär tini yɛn jɛn a liɛpä kɛ run mɛn a thiaŋ run. Go̱o̱r a wal kɔn pen nan yɛn cia bi niɛn kɛ ɣöö degree ni ba liɛpä kɛn. Mɛ pen rɔ niɛn a puc kä bia rɔ pen niɛn. Ɔ bɛ tekɛ degree ni. Mɛ lo̱o̱n niɛn ɛ puc mɛ guic raan ɛ mɛ wa niɛn kɛ dɔ̱ŋ bakɛ mam niɛn kuɔ ji̱ Juba la cit mi ca ɛ wä bä wä te degree ruɔ̱n. Ɛn jɛ nɔnɔ la bɛc yɛ lɔŋ kɛ kɛn mi̱eth la lo̱k kɛ mi̱eth kɛ kɛn bi raan lɔ puɔ̱ny miaŋ lɔcɛ yɛ muc, lɔcɛ yɛ muc kɛ mi te thi̱n ta̱a̱ kɛ juɛn wä deŋ nam ti lual ko̱o̱m mɔn kɛ kɛ degree na. Nɔnɔ amä go̱o̱r tuɔɔk kä Juba. Rɛwdɛ mi dädiɛn mi bä lar yɛ. Tɛth lɔaacdä appreciation dä. Wɛ kä Nuer community kɛɛliw. Wɛ kä Nuer community from east to west, from north to south. Appreciation dä tɛ̈th lɔaacdä wɛ kä Nuer community kɛɛliw. Duɔl a tuɔk a jɛ la jiäk. Lakin mi cia gui yɛn ji̱ kɛ cia rial a kä la wɛ gɔaa. Lɔcɛ tɛth kɛ yɛ lɔŋ yɛn Nuɔrä mɔyɛ ŋä kɛ tham. Mɔyɛ kɛ tham yɛn Nuɔrä ya ben yɛn diaal mɔyɛ ŋä kɛ tham. Kɛ do̱r mɛ kuay mal mɛ di lɔŋ mal mɛ gɔaa lɔŋ kɛ Australia. Mɔyɛ ŋä kɛ tham. Mëë dan Facebook mëë tuɔɔnɛ jɛ. Cuɔ tuɔ kɛ kuëël. Cuɔ tuɔ na kɛ gak kɛ kuëël, kuëël na, kuëël ciek wut, kuëël gat gat, kuëël nyal ciek, kuëël ram mi di̱i̱t ram mi tɔt, kuëël na, ba thur la wä kan, thur ti jiɛ, ba kuëël yuɔr kɛ social media, ba ciek, ba ram mi go̱t te nin, ba bi thur te nin, ba yuɔr kɛ social media. Ca jiɛ la bi wä duŋar ni jɛn, mi dɔŋ ɛ fan ni jɛn. I̱ wä South, ci wä Africa ba i̱ wä thur ba i̱ yuɔr rɛc. Ci ti kɛ America ba i̱ thur ba i̱ yuɔr rɛc. Ti ni kɛ ba i̱ thur ba i̱ yuɔr rɛc. Mɛ tanɛ kɛ social media kui̱r naath. But at this time, social media cɛ gɔaa kɛ kɔn kɔn Nuɔrä. Social media cɛ gɔaa kɔn kɔn Nuɔrä. Ɛn te di pa̱ny mi ci muɔɔr bath, kɛ ci guur bath, kɛ ci nyaadu bath. Mi ci ben kä social media kɛ ci dämuɔɔr bath. Ciɛ bɛ lar, ba lar biɛ jɛ. Kuɛ la guil gɔɔydɛ ɛn social media gan mara. Mɔyɛ ŋä kɛ tham. Kuɛ gɔɔydɛ lɛ guil ɛn social media mi canɛ kulɛ, mi ci Nuɔɔr jɛ kulɛ cɛ gɔaa ko Nuɔɔr. Mi ciɛ tuɔ mi jiɛ bɛ wä la lam mi gɔaa. Bɛ wä riɛt bɛ ŋɔam bɛ jiɛ bɛ ŋɔam bɛ gɔaa. Ko social media duɔkɔ jɛ ŋa̱c kɛ ni wä dɔŋ bɛ ku duth jiɛ Nuɔɔr, Nuɔɔr di̱tɛ, Nuɔɔr cɛ jiɛk. Nuɔɔr gɔaa, mɔyɛ ŋä kɛ tham. Nuɔɔr gɔaa. Ca wä ri̱t ɛ social media ma Nuɔɔrä kɛ nyɛ Nuɔɔrä. A jɛ lɛr kɛ contribution. Mi naan mi muɔc kɛ nɛy ti kɔn in te juath muɔc kɛ ilac kɛ jɛ. Ca wä use social media. A jɛ ni jakɛ na kä kuɔn cup kä ma ram mi ci dee jɔɔy ɛ jɔɔy. Panan dan in di̱i̱t mëë la ki̱i̱t di̱i̱t an cialɛ. Mëë la wi̱i̱ a Nathɛr ca waŋ kä la ci kööbɛ cam dɔw däran, kä la nyɛ cam dɔw däran. Ma ɣɔn kɛ tham kɛ mac te yaar bɛ dämɛ cieŋ cu mal kä la nyɛ cam dɔw däran. Cɛ jɔɔy wut cɛ tëkä. Gaat Junub ɛŋu mi näk na dɔɔri na dɔm ma man. Yɛ duɔl ar biɛ bia jiɛn munda kä duɔl ar biɛ bia wä ni Misir. Ɛmɛ wecda mun guanda, mun guanda ni Junub. Ɛ ram cɛ jɔɔy. Cia nɛn yɛn diaal. Gat muɔr. Cia nɛn yɛn diaal ɛ jɔɔc ci lɔc ɛ tɛth, cia nɛn yɛn diaal lɔc a tɛth kɔn diaal. Jɔɔc ɛ kɛ ɣöö ci ɣɔɔ tekɛ social media. Mi dee gat muɔr kɛ jɛ ɛ ɣöö ci ɣɔɔ tekɛ social media. Mɔyɛ ŋa kɛ tham. Ci gi thi̱th la kɛ di luaak Kuɔth. Gua̱n di la kɛ di luaak Kuɔth di diaal la naŋ kɛ nɛ kurmith. Ci la kap kɛ nɛ ji̱ tharaar. Ci gua̱n di̱t cɛ jɔɔc. Kuɛlɛ blast mɛ di̱i̱t mɛ ni̱n di mɛ diɛn a ka̱m Kuoth kɛ ɣöö social media canɛ use cɛ ŋuan ci gua̱n ɛ kɔn ci kɛ jɔɔc. Ci nyamɛdan ɛ ci nyamɛdan ɛ ci bath mëë ci man cɔr ci man wëë. Nyamɔ cɛ jɔɔc cɛ ruac kɛ man jathin jatëëk kɛnɛ nyaadɛ. Ci dhɔlɛdan ɛ ci bath mëë ci man cɔr ca gua̱a̱dɛ kui̱ ɛ man. Ca dhɔl ɛmɔ ca jɛ cikɛ ji̱ kɛnɛ man. Kuɛlɛ blast mɛ di̱i̱t mɛ ni̱n di mɛ diɛn ɛ gun ɛnɛ ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn kɛ ɣöö banɛ rɔ jiäk kɛ jɛ kä banɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ jɛ kä banɛ ruac kɛ jɛ. Ci na kuɛn kɛ jɛ, ci na rom, ci na kuɛn kɛ jɛ social media. Ci na da̱k kɛ jɛ. Kä ci na rɔ jiäk kɛ jɛ. Kuɛlɛ gul kuɛlɛ mɛ gɔaa mɛ tëëdi kɛ social media. Ɛn tëëdi bia ŋot bia wä yɛn wärä ciɛ la tɔrɔwnä. Nɛ kumɛ danɛ mɛ lanɛ mɛ kɔn wär bɛ ranɛ kɛ social media mɛ ko̱r tɔnɛ front line thinɛ. Ɛ ko̱r mɛ lɛr kɔn kä America kä Australia. Lɛr kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liwɛ. Bɛ dhɔran mɛ dhɔran kɔn nuɔr i̱ nuɔr mɛ cɔt bɛ gɔanɛ kɛ bia nɛn bɛ gɔanɛ wɔnɔ. Ko canɛ jiɛ canɛ kɛ päl. Ɔ kɛlɛ ci ku duɔth ɛn. Ci duɔth ba rɔ mi contribution mi gɔam ba la lanɛ kɛ ba la mɔc ni contribution ti kɔn ba la lanɛ. Ti banɛ kɔn ku luɔ piny. Ci duɔth ni ɣöö cɛ thia̱k ɛn ɣöö nɛnɛ banɛ la ruacnɛ. Banɛ rɔ kulɛ luɔ ɛ di. Banɛ duny ja̱ŋä. Banɛ kulɛ luɔc. Ɛn täädi pay congratulation mɔyɛ ŋä kɛ thɔm yɛn wä dia congratulation. We did a very good job. Ɛ ko̱r canɛ jɛ win tanɛ kɛ halfway kɛ ko̱r banɛ win completely. Ko̱mi yɛ ciɛ bɛ na dhɔm rɛy lɔkä. Ba lar kä social media garɛ yɛ jiɛn a dhɔm kɔn. Ba ŋa̱c ma bo̱o̱th dhɔl go̱rɛ jiɛn ba bi na rial kä bi ma bo̱o̱th dhɔl bi thar bi jɔk a luɔc jɔw. Ba ŋa̱c ja̱a̱ŋ kɛnɛ jiɛn kä Jubɛ ba lar kä social media ja̱a̱ŋ kɛnɛ jiɛn bi ja̱a̱ŋ rɔ nyɔ nyuur. Ba lɔ̱k kä tɔt. Banɛ wee kɛnɛ jiɛn ɛn tɛ̈t bi tɛ̈t rɔ nyɔ luɔc jɔw. Banɛ wee kumɛ Kiɛɛr jɛn ɛ bee lɛl ɛ menɛ banɛ lɛl. Banɛ wee Jubɛ go̱o̱rɛ bɛ riɛr bɛ cɛ bɛ riɛr ba nyɔk käp jɔk ko̱ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ba jɛ gaa nuɔ̱ɔ̱rä ni walɛ kä social media ba report. Cäŋ mi kual a wuɔcnɛ kä show nä kɔnɛ ti buɔ̱m buɔ̱m ba rɔ wuc thi̱n ba lɛ wä gaat thi̱n ba lɛ wä ta̱a̱ mumɛ. Cäŋ ma lɛ tha̱a̱ŋ kɔn ɛ lɔ jiɛ lɛ nuɔ̱ɔ̱n ɛ go̱r lɔ jiɛ nuan ɛ go̱r kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ ba kɛ ko̱o̱ ja̱a̱ŋ tha̱a̱ŋ kɔn go̱r kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ ci lɔ jiɛ nuɔ̱ɔ̱n. Ŋän ŋa̱c ɛ rikiɛn. Tha̱a̱ŋ kɔn ti kua gua̱näkiɛn threat kɛn amanäkiɛn kɔ banä dualkɛ dual raan kɔ ba gua̱nä kɛn aman ci raan cɛ rɔɔdɛ gɛr cuɔl la gakɛ. Tɛɛkɛ tha̱a̱ŋ kɔn ti ca threat kɛ wunɛ ba gatkiɛn nä kɛ ba manäkiɛn nä. Cikɛ dual cuɔr gak kɛ. Tɛɛ tha̱a̱ŋ kɔn ti ca threat. Cuɔr gak ca tëkdiɛn ca kɛ jɔm wa jiɛ ba inä cikɛ dual cuɔr gak. Ɛn jɛn ɛ wä duɔ̱p la pɛn tha̱a̱ŋ na cäŋɛ nɛn la cäŋɛ nɛn jiath mi cɛ dony. La tɛɛ tha̱a̱ŋ dee ti la pɛn ti kɔn in ca luäŋ kɛ käp kɛ diɛn jiath la pɛn kɛ. Dee ti kɔn in ci bup ti ca rɔ käp jiath gɔaa la pɛn kɛ. Bi dee ti kɔn in buɔ̱m buɔ̱m di a di käp gɔaa bikɛ duɔth. A jɛn ta̱a̱ dee nɔ lät. Cuɔr la gak mi cia raan nɛn kɛ nɛn rɔ cikɛ gak kɔ kɔ la bin i̱ yɛn. Yɛn ji̱ social media cuɔr rɔ mi cuɔr la moc kɛ pek. Cuɔr rɔ moc kɛ pek mi ca gak kɔn kɔ rɔ kɔn ji̱ social media la guɛɛn kɔ. Kɛ ɣöö ta̱kɔ kɛ jealousy. Rɛyda bi raan bɛ la jealous kɛ ɣöö tɛn i̱ di guɛy kɛ ŋa̱l bɛ wä gak kɛ ŋa̱l. Ta̱kɔ kɛ jealousy kɛ ɣöö duŋ ŋu gɔaa ɛ ta̱kɔ kɛ jealousy kɛ ɣöö ŋu dee nhɔɔni ŋuɔ ta̱kɔ kɛ jealousy kɛ ɣöö nɛ bi ja̱ŋ lɛ cuth rɛyda bikɛ lɛ cuth rɛyda ji̱ Jubɛ. Ta̱a̱ kɔk kɛ ri ti te thi̱n ti ruɔ̱ɔ̱r kɛnɛ kɛ. Yɛn min dee la̱r yɛn ciɛ ma̱a̱n nuɔ̱ɔ̱r. Nuɔ̱ɔ̱r kɛɛliw. Min dee la̱r yɛ. Ɛ wä cieŋ ciakɔ nɛn ci lɔc ɛ pɛn la cuɔm ni kɔ. Ŋän tɛn lɔcä kɛ ma̱a̱rä diaal la yuar ŋäkä kä Egypt. Ba yɔrä kä Uganda. Ba yɔrä kä rul buc nä mi cɛ ciɛ cɛŋ ɛ tiam. Ba ŋä juɔk ɛ tɔaŋ kä mi yi biɛt ɛŋu. Ba guil la guil kɛ ni ŋä ba yɔrä kɛ ram personal. Ba yɔrä kɛ wun di̱t kä Mɛrkɛ mɛ bɛ ŋä jiök ɛ tɔaŋ ɛ ŋän ŋa̱ ŋa̱ ŋäc ŋä gɔaa bɛ jiök ŋa̱ ji̱ bɛ ŋä jiök ŋu ci ciey dual ɛ bɛ jiök ka dual. Raan buɔ̱m ji̱ kɛ tet. Raan buɔ̱m ji̱ kɛ tet. Tɛ nyier i̱ nyin gɔw tɔ nyier. Tɔ gaat nyier la yɔr gat nyal bɛ ŋä jiök ɛ tɔaŋ ŋän kuɛ ji̱ gɔaa lakin ɣän tɛ lɔc kɛ ji̱ lɔŋ kɛ ti kɔ lɛ ni kɔn tɛ ti la kui̱ ni kɛ mëëdan kɔn gaat wä rɛ pa̱ny ci lɔc ni ɛn tɛ ti dee ŋa̱c bä kɛ jiök thank you gaat kä. Kua yɔrä kɛ ciek mä ka gar maar ŋän ɛn cɔw dee cɛ li̱w guäth mɛn kä ŋän lɔc bumɛ ŋän piɛth ɛ gaat. Bi lɔc ɛ tɛth ɛlɔŋ ko̱ tɛk ram mi ŋot mi ŋäc jɛ ɣöö tɛk riɛw. Mɛ a cɔw dee nä ko̱r kä ŋot ɛ bum lɔcɛ. Ba ŋäc wur wala ŋän cɛ gar kɛ kuɛn ni gua̱t yɛn ni pa̱ny kä ŋuɔn ni ko̱r ta̱a̱ ni kä front line. Tɛth lɔcɛ kɛ yiëë ɛlɔŋ. This is how com na rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Tha̱a̱ŋ nath kä Gɛdhɛrip, tha̱a̱ŋ nath kä Damazin, tha̱a̱ŋ nath ni kä Athbara, tha̱a̱ŋ nath ni kä Ciendi. Nyuur kɛ mi ta̱a̱ rɔ jiäk kɛ duɔ̱ɔ̱r ba rɔ käp ba rɔ muc kɛ Sultan ba ŋa̱ jiök kuëë käp kuɔ̱ran. Mi raan ben cie yi ba käp ba jiök ba yi naŋ dhɔk Sultan. Te pɛ mɛ a yi käp kä Sudan yan ji̱ ba wä go̱o̱r Sultan. Garɛ kɔn dee lar kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛn kä Sudan gɔw kɛ. Ba kɛ ba bɛ jiöör ni yɛn nuɔɔrä. Ko̱r ɛmɛ banɛ win run kɛ muɔlä banɛ win. Cɛ rɛ mɛ cɛ lar yɛ ko̱r an kɛ jaŋ. Cɛ go̱r kɛ ruac. Kä cɛ go̱r kɛ compromise. Ko jaŋ cɛ kɔn na jɛ ni bɛ kɔn nom piny from 100% to 40%. Bɛ 60% bɛ thuk kä kɔn. Ɛ pɛl jaŋ ɛnɔ cap jaŋ mi cɛ lɛl. Canɛ ku jiɛbä kä ci Kuoth thok ni jiök. Mi wa ila jiök kɛ ji̱n jaŋ kä Upper Nile biɛ lo̱ bi dual. Mark my word. For coming years, wa jiök ji̱n jaŋ kä Upper Nile biɛ lo̱. Bi na jiök ŋän ɛ ŋän nuɔ̱ɔ̱ri ŋän ɛ jaŋ bi rɔ gaak. Ka i̱ wä jiök mi dan ji̱ di kɔ wur kɛl kɛ jaŋ bi na jiök gar mi dan gar ŋän ka wur kɛl kɛ jaŋ gar ŋän ci confuse ŋän biɛ lar ji̱ kɛ lɛ buc ci confuse. Ciɛ bi lar kɔn. Biɛ lar ji̱n ciɛ mɔ kɛ wur mɔ ci confuse ciɛ bi lar kɔn. Ko̱r cɛ wä raar ca kap raar ɛ White Army. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm, muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm. Ca ŋä nyɔk kɛ muɔ̱y wä jumɛ kɛn muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm. Ɛn nɛnɛ cɔɔrɔ freedom of speech ɛ bɛ ga̱r raar tätdɛ pany kɛ wä dɛ nɛ nhɔk gädɛ raar ko̱ ŋä la ga̱r ram mi ci rɔɔdɛ nyuɔth bi lec kɛ bɛ nyuɔth bɛ ga̱r raar tɔ wali. Cɛ rɔɔdɛ gɔrä freedom of speech radio bi ga̱r raar ɛn ga̱r ŋä rɔ kɛ Jesus. Ɛn ga̱r ŋä rɔ kɛ Mohammed. Ɛ yɛn bi rɔ bä gaŋ kɛ ŋa bi ga̱ra tawali. Mɛ cɛ lar ji̱ mɛ ji̱n ja̱ŋ mɛ ŋäc thok nuɔrɛ kɛ ji̱n nuɔrɛ mɛ ŋäc thok ja̱a̱n bi ga̱ra tawali. Kɛ ɣöö nɛnɛ lar kɛ jɛ kɛ thok nuɔrɛ kɛ kui̱ kä ɣöö bi nuɔrɛ ba rikiɛn ba kɛ lat kɛ kɛn ci na bä kɛ bä na muny rɔɔdiɛn ruacnä. Ci na bɛ bäni wi̱c yɛn kä ci na bɛ nyuur rɔ̱ŋ a yɛ gɔ̱a̱r kɛ kuɛ gɔ̱a̱r cɛ nyɛn ben in kɔn nuɔrä. Go̱n ɛ bi nɛ jal kɛl kɔn nuɔrä ko̱r bakɔ tɛr tɛr kɛl kä bakɔ tɛr lɔc kɛl kä bakɔ tɛr kɛ ciök kɛl kɛ waŋ kɛl bakɔ guic kɛ waŋ kɛl bakɔ guic kɛ ciök kɛl. Thilɛ mɛ bikɔ nyan thin ko̱r ɛmɛ ram mɛ ŋäcni ɣöö ko̱r ɛmɛ ko̱r jiäk mɛ ben ɛ nyan mɛɛt ni rɔɔdu. Mɛ ŋäcni ɣöö ko̱r jiäk ɛ ci ŋuan dual mɛɛt ni rɔɔdu. Mɛ ŋäcni ɣöö ko̱r jiäk ɛ cɛ ji̱ Pa̱a̱n Gak yɛ kɛ kär kɛ nyan ni ji̱ Pa̱a̱n Gak. Mɛ ŋäcni ɣöö ko̱r ɛmɛ cɛ ji̱ Bintiɛw yɛ kɛ nyan kär ji̱ Bintiɛw nyan. Mɛ gui̱cni ɣöö ko̱r ɛmɛ cɛ Lɔw nyan ko̱r ɛmɛ kä Lɔw nyan. Mɛ gui̱cni ɣöö ko̱r ɛmɛ nɛnɛ jɛ ni cɛ kɛ nyan ɛn ji̱ käny kär ji̱ käny nyan thil ram mi cɛ nyan ɛn ko̱r ɛmɛ ka̱a̱kɔ dual cakɔ dual kɛ raan. Dual ni Kuoth Nhial kä rɔadɛ. Kɔn wä luɔk ni Kuoth Nhial kä rɔadɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ mäni jɛ kɛ wac rɛm wi̱i̱ a lo̱c yɛn thok ɛ latdɛ mɛ luth ni Kuoth kä rɔadɛ. Cakɔ raa luth. Cakɔ ram ma jäl kɛ cok kɛ ɛn ɛmɛ tɛɛriɛ mɛ la li̱w cakɔ jɛ luth. Ram ma jäl kɛ cok kɛ da̱a̱rɛ wänɛ cakɔ jɛ luth kɔn wärä. Ɛ jɛ lar yɛn liɛŋɛ jɛ gɔaa mäni yɛ liŋ ni ti kɔn la wi̱i̱ a thok dɔɔk lo̱c ni walɛ. Ɛ mäni yɛ jal lo̱c thok thil ram luth ni Kuoth kä rɔadɛ wä Kuoth kui̱ ni gua̱dɛ. Ɛ Kuoth bɛ mɛ ŋäc ni gua̱dɛ. Derɛ wä jiök Kuoth ɛ yɛ tɛ ti duri dee lar jɛ nuɔr kɔn nuɔr ram mi ji̱ lar ji̱ dur nhiamdu. Dee kɔn lar jɛ Kuoth ɛ tɛ kɛ ti duri cakɔ dual. Cakɔ dual. Nyiee kɔ bum kɛ tet. Dap kɛ gua̱a̱m ɛ thok ɛ wäl. Kä dap kɛ wur mi guäth guäth. Dap kɛ rɛy pi̱i̱nä. Kä dap kɛ wur mi guäth guäth. Cuarɛ bi kuut ɛ wä nɛnɛ ɛ yɛn nɛnɛ mɛ cakɔ mɛ ca Riek Machar kɔ yɛn kɛnɛ garɛ cikɛ thuɔ. Yɛn ɛ gar Machar kɛnɛ garɛ. Bɛ yɛn nɔŋ mɛ jiɛ mɛ cäŋ bɛ yɛn nɔŋ ram mɛ jiɛ mɛ cäŋ ɛn yɛn mɛ bia go̱r nyɔa jɛ nɔŋ Riek Machar nyɔa jɛ kueŋ nhiam. Bia go̱r ɛ wä Riek Machar nyɔa jɛ nɔŋ bia bɛ kueŋ nhiam. Bia nööŋ bia kä bia bɛ kueŋ nhiam na ko̱ ram mi bi ben ɔ. Bɛ nyuur ɛ gar Machar ram bi jɔyɔ cäŋ kɛl ɛ mɛ bia gar Machar yɛn ba ku ji̱n cɛ.